martangi yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangi honon nami ma hatam nabadiai. Marasini roha mahodihami. Todim todi parbadiai ma na mangarajai ate-ate doh pikiran nami be. Asa takasu tangi hokami jala takasu jalohami hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahi naholongan ni Tuhata. Turpuk jamita dihita sadarion. Ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Tersurat di Matius bidu 27 ayat 45 sahatu ayat 50. Matius 27 ayat 45 sahatu ayat 50 tapai huti hukma dirohata hujaha madihita. Alai ola ni hosniari rodi pukul tolu holomma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu dipangiar Yesus ma suarana dianggukom ma ale debatakku boasa tung tadi konommu au Eli Eli lama sabatane. Alai ubegei ninna nadeba sianaka na jongjong disi nama jou si Elia doi. Dungi pitor marlojong ma sada sian nasida mangalap limut. Dibutongi mai tu asom. Dipalohok ma tu tolong painupon ibana. Alai na debanari madok pasobu jolo. Taida ma manang na olo rosi Elia paluahon ibana. Alai diulahi Yesus mamar suara nagogo. Dungi tos mahosana. Laos dinasatok kini mariba mahire-hire na dibagas joro sian gijang rodi toru. Dungi humuttal matanoi mariga ma dohot akka batu mamak. Muka ma akka tanoman. Dungi hehe ma daging ni torop na badia akka na modom disi. Gaberuar manasida sian akka tanomani. Jadi dung hehe Yesus ro donasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung diida iduk ni soldadui rap dohotak kadonganna na jumaga Yesus laloi rodi akka namasai mabiar si tutu manasida nin nama tutu doon anak ni debata. Alai adong madisi torok boru-boru nama natak-natak madau-dau. Ima akka naung mangihutto Yesus sian Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria. Ina ni si Jakobus dohot si Joseph. Dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus. Ima sahatna. Huria nahi naholongan ni Tuhata. Boasa marpungu hita di ari parningotan hamamati ni Tuhan Yesuson. Dasada hata si pasidingod do hata mate dingulu ni jolma. Boy tardok hata mate do sada hata naso di halomohod jolma. Tung dihagigihod do hatai. Mabiar do jolma manaringoti hamatean. Rupani molo tataringoti namate di jabu say tadok-dok satabi jabuon danunga jumolo si adui. Sadok dang dihalomohod jolma hamateani. Nangpe
dang haabatan jolma harorona, dang mardia ibar jolma ditopot, namora manang napogus, soadong asing ni, nalea sian nasangap, tung sangedo tahe ditopot. Adong musedo hapujungan ni namateon, pengalaman hapujungan doi, dang boy hita mardongan lahomate. Di ulau na asing boy do hita mardongan, hape molo di hamatean pujung do sa halak kita. So boy marharadongan, pardabu-dabuan pribadi do hamateani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, jami taon mamaritahon Tuhan Yesus pemate do. Alai dang dos rumang ni parmatena dohot parmateni jolma. Aha do si dohonon ni parningota di hamamate ni Jesuson tuhita? Ido si tangi honotta sian jamita sadarion marhite topik na mangodol hot tuhita tutudo Jesus anak ni debata. Na parjolo tapasoma na mangisahi dohot mangaleay Jesus. Maragam rumang ni pangaleayon ni jolma tu Tuhan Jesus di suraton si Mateuson di jolo ni turpukon. Parjolo di pajalhon ibana di Golgata. Golgata lapatanna partakurahan. Ima inganak kamatean ni parjahat na sumalin na dirajumi sampah masyarakat. Asa molo dipajalhon Tuhan Yesus di Golgata na dirajumi do ibana sarobang dohot parjahat na sumalin jala eba-ebani natoro. Paduahon tarpaula do diurupi na sida Tuhan Yesus marhite na mangalehon anggur na marsaur mir alai dang dijalo Tuhan Yesus. Anggur na marsaur mir manang obat biuson ima si inumon ni halak na madalani hukuman mati asa unang pahacitu diae na pinajali dang dijalo Tuhan Yesus ala ikut dibagasar rohana torang do hamona kononna sitaonon dohot hamateani. Patuluhon uhum diparsilakon ima rumang ni paruhuman na humacit ay napasiak-siak kodoi sipata sadari ayon na nahacitia sa mate jala halak na hona uhum silangi ima halak na jumahat jala na lumea paupaton dibagi abina dang jadi buaton ni si solho ni natarsilangi abina dohot lapatan asa tunggotap perdomuan na dohot na mangolu ala juba na tinonu do pahean ni Tuhan Yesus dang boy ribahon gabe todung madibahen marbagisa manot tuhon manang na diise abiti. Palimahon padohan raja ni Yahudi na dilohotod disilangi pangisahion jala pangaleayon doi ay siya dia madalan na sa halak raja hona uhum parsilakonon disanga jodo mga lohoton padohan Jesus Nazarenum Rex Iudorium manang indri Yesus raja ni Yahudi sian Nazaret dibagasan tolu parhataan asa tung sude pangisi ni portibion paleahod Jesus na tersilangi. Di surat todo padohani di hata Latin parhataan ni pamareta Rom ujui di hata Gorik ima parhataan internasional ujui
dohot di perkataan si ganupari ni natorop ujui ima hata aram. Marhite paddohani sude majolma ubotosa. Asa hasalaan na do ubahit tarsilang Jesus. Ima hasalaan na maddok iba na raja ni Yahudi. Nang pereherehe paddohani alay gabe panidangio dohatai di aka na porsea. Paunopon, dipatudos Tuhan Yesus na badiai dohot parjahat. Panamun, ay rap diparsilak kon ibana dohot dua halak panamun. Sada may disiamun na, sada nari dihabirang na. Jala sahalak siadongan na tersilangi, dohot do mangalayai Tuhan Yesus. Dirajumi parjahati do Tuhan Yesus ditoruni kelasna. Ay molo nilea akalak na nianggap do na tumibo diriniba sian na nilea ani. Papituhon, do akka pamolusi hurua termakan isu. Gabe doho na sida mangisahi Tuhan Yesus na terpajali. Bako namay, alanung nga tarsilang Tuhan Yesus, gabe di parhatopo ma, sude akka isak-isak, pitna na pinadok na sida maradopon Tuhan Yesus, lumobi, ala na targuar pertogi do na manaburhon pitnai. Dada dohono ni hata na sotoho. Alani gabe doho mamangi hutihut na torop mangisahi Tuhan Yesus. Pawaluhon, dakolan na torop na mangisahi. Doho do si Tuhan malim, dohot si boto surat mangisahi ima pertugi. Parhalado, dohot ahli teologi ni Yahudi. Ima partibo ni pangalayon, molopola dieleai parhalado ni Yahudi sadahalak. Molo pangaleao ni, dohot pangisahiyo ni, patuduhon parniahapan ni Tuhan Yesus, laho makokop ita jolma. Ala balga ni holong na, rade ibana di pasiak-siak, jala di palea-lea, anggiat, marhite pakokopon nai, masohot ita jolma, mangaleai Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, na padua homma, suara ni Yesus na makatidakon tutudo iba na anak ni debata, diodol hot tuhita, tatangihon suarana. Dung makolom mataniari si tolu jomi, dipangiar Yesus suarana, diangguk koma, ale debatakku, buasa tung tadi konommu au, padohan na maul atu sadui. Heado masa Tuhan Yesus ditadikon debata. Alai molo tarisihi do tujuan na tung sengaja do debata menadikon Tuhan Yesus dihamatiani. Asa paltak lapatan ni ulau ni debata di pakokopon nai. Dada nama narita Tuhan Yesus diangguk nai. Angguk buah-buah doi. Dipangiar suara nai. Asa takas terbege buah-buahi tuba nua gijang. Ay marhiteima dipatulus Yesus na dipadan na robi taringot tu si taonon ni Mesiasi. Disi mapaltak panurirangon ni si Joel na madok. Makolom do mataniari dohok bulan. Jala ditiup akabitang sinodang na. Dungi patung goromom majahuba siya Sion. Jala pangiaron na maswarana sian Jerusalem. Pola humutta langit dohot tanoon. Joel 4 ayat 15 sahat tu 10. Huria na nihaolongan ni Tuhatta. Salah mangatu si jolma di suara proklamasi i. Dang dia tu si nasida suarai. Atik pe dipangiar Yesus suara nama doki. Ai gabe si Elias do di bege nasida di jeu. Diripu na mangido pangurupio Yesus tu si Elias. Gabe adong mama buat limut. Adong na mga lului asom. Dilojongi matolong laho palohot tosa. Nadeba madok. Pasob bujolo. Asa harutaida. Manang narodo si Eliasi. Salah mangatu si nasida. Ala nunga tungloja nasida. Na mangarehei Yesusi. Bako na doi.
Say na salamangat tu si do akka pangisahi. Dohot pangalehay di hata ni debata. Nang penauli akka jamita. Say tu narowa doi taitonna alanung nga asar ni pangisahi rohana. Alani tapasiding masyar rohata pangisahiyon asa unang salamangat tu si hita di hata ni Tuhani. Tapaso malma si pareota manangihon suara ni Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Diulahi Jesus dope marsuara na gugo. Dang dipabua si Markus manang naaha didok. Alai dung didok katai tos mahosana. Anggo si Johannes takas do disurat to suarana nagugui nunga marujung. Di hata Inggris didok it is finished. Disalin sian hata aslina siap padohan. Tetelestai. Lapatan na nunga marujung. So maldo padohani dipake songon surat-surat ni halak na monang. Isarani halak na marporang dohot na mertading. Dung dipatuduk alona gabi marsurak na sida madok nunga marujung. Madok nunga marujung para luatai. Nunga monak kita nunga tuduk musutta. Asa molo didok Jesus nunga marujung hata buah-buah doi. Proklamasi doi dohot surak-surak ala nang monak kita merhite Tuhan Yesus maralohon sibolis dohot dosa. Ay disido dibodut tamatean ni Tuhan Yesus jala hataridaan na masa disi akka tada halongangan. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma nanaing odol honon ni turpu jamitaot tuhita. Taparrohahom ma akka tada halongangan di hama matenay. Perjolo makolom sadok tanoon. Makolom sadok tanoon tulujom liling na siap pukul 12 tonga ari sahat tu pukul 3 potari. Dakya masa nasongoni. Nahya hola 3 menit do ala masa gerhana matahari. Makolom mataniari dangolo pataridaw sinodang na tu portibion. Makolom mataniari lahu patuduhon na mga toy situtudo debata di hamamate ni Tuhan Yesus. Dina diluas nai langit alam mabahin reaksi na tu hamamate ni Yesus. Laos huhut patuduhon asa tung haru takas iya si taonon nai nagabe dosa do ibana naso tumadda dosa. Dakola jolma mangaleai Yesus doho do nang langiti manabuniho dirina siya Yesus. Nang pesongoni say hohom do Yesus uduk do ibana tu debata ay diboto do naso ala hasalaan na namasay ala balgani holong na do di jolma asa malua jolma sian dosana. Paduahon mariba mahire-hire na di bagas joro. Hire-hire ima abit na hapal jalan na uli na binahin ni akamalim bahin parholangan ni bilut na badia dohot bilut na badia situtu. Dang boy manangise masuk tu bilut na badia situtu. Gari akasituan ni malim hola seheli satao do boy bongot tu si ima di ari pardamean. Ipe iko jolo takas do manguras jala ikon urasonna hudulan para sini rohaon na adong disi marhite-hite mudar ni lobu. Boyan not tajaha ditulumusa saplono may saplopat. Manangise na bongot tu si na madapot to kamateat do. Boy do honon say hira na dihurung na sida do Tuhani binahin ni hire-hire. Asa unang diberek kalak. Ay gabi 3 ni malim doi dibahen asa ron na torop mabuah biru-biru pelehonon na dijoroi. Hape nuain mariba mahire-hire. Lapatan na da ngadong be olang-olang ni jolma perdosa ro tu habangsa parasiani. Dang tarbahem mudar ni pinahabbe pasisahod dosa. Holam mudar ni Jesus do dalan madapot to debata na badiay. Adorang soribak kire-hirei hamate addo nadapot di jolo ni
habadiaon ni debata. Alai dung mate Kristus dung ribak kire-hirei hangoluan nama nadapo disi. Ribak kire-hirei tadani naung marujung do huasoni malim. Dang marhite malim be jolma pasahato pelean dohot pangiduan na tu debata. Huria nahi naholongan ni Tuhatta napaupat tomma. Tahatidak koma hama matenai. Dang buni sude nama sai di letnan. Kepala ni soldadu nama marsilakut Yesus. Tung di pamanat jala di parwahon letnanido sude akan nama sai. Songoni nang suara ni Yesus sia silangi. Alani gabe dihapor seai letnanima sa nasala uhum na tu Yesusi. Dang sitong pergabus Yesus dinanido na anak ni debata ibana. Doh malet nani marhato poton huhut maka tidakon. Tutudo anak ni debata halakon. Si Mateus manuraton tutudo on anak ni debata. Paniddangion nilet nanido nagabi parbue manang pakorhon na parjolo di hama mateni Yesus. Laos pardohanido kesaksian na parjolo taga so adong dope kesaksian konfesi ni huria dung mate jala hehe Yesus. Halak parbegu jala sitiop huasoido parjolo di topo Yesus marhite hama matenai laho makatahon sada paniddangion nama dok. Tutudo Yesus anak ni debata. Asa ia marpungu pehita marningot tama mateni Yesus sadarion. Asa ditugui dorohatta dohot ngolutta laho patuduhon paniddangion nama dok. Tutudo Yesus anak ni debata. Dang sai holan painoddur hita di hama matenai. Ikon gabe sitidangi nabarani do hita maddoh. Tutudo Yesus anak ni debata. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami. Tongon diari sadarion marparsaorak kami majakon hatami di ari parningotan hamamatem di hau pinarsilang. Mauliate Tuhan diholongmu Tuhami. Ajari hami asa saleleng ngolunami di hasiangan nagok paruk kilonon manok tong ma hati dakkonon nami tutu doho anak ni debata Kristus jala si palua di hami. Amen.